Siga reke nikua. Sa vakarautaki na Kalou mo me butukia na kedele vanua. Nei Lesu, na ledrai nono, na momo tu na Viti. Ka ra sa vatalai au mai. Na ledrai au. Sa qai mui vakasovu na ruarua ni siga vinaka nikua. Na itukutuku lekaleka ni au, na ivakasovu sa lesu mai ura na ka tata. Na iyau ki na matanitu, ki na vanua e mataka tu. Ia, sa ciqomi a iyau vakaturaga i Vakasobu. A sere tiko mai na vanua ena turaga Tui Naviti. A vaqarai tiko yani na matanitu ena tepeli ni veiqaravi e vuqa. Na uluni ena veiliutaki a peresitedi ni noda vanua, turaga Tui Navata. Sa vakavinavinakataki vakalevu a veiciqomi. Sa ere Alou me vakalougatataki na noda soqo ni ua, vakalougatataki na vanua. Me vuavuai vinaka a veiliutaki. Dei tiko lewa vakaturaga noda iliuliu vata tiko a Karisito mana. Ei, dina. Sa luvati tiko na wa ni vatu ni vanua. E rogo sa voto mai na vanua na caca ni veivakaturagataki, ni veivakamenemenei. Sere oto mai na loma ni noqu vanua, turaga Tui Naviti. A cabe oto ena matanitu, turaga na peresitedi, Caumatalevu, turaga na Tui Macuata, i Toa i Bolatagane. A cabe oto na iliuliu ni bose yaco, ra liga ni veiqaravi, era salasala muri voli mai na ilawalawa ena mataka ni ua, turaga Prime Minister. A laveti na irogo ni yau na vakavinavinaka ena mataka ni ua, a laveti i lomalagi me sobu tiko a veivakalougatataki ni Alou. A lagota vola e dela ni vanua, da lovata tiko ena siga ni ua, rawa vinaka tiko a itavi sa oto ena siga ni ua. Lagilagi tu a veisiga sa oto ena matada, de oto ena ligada na lewa ni noda vanua mana. Ei, dina, a muduo. Yo. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Yes. Sa tawa na vanua. Sa vakamomonori ki na matanitu. Na kena teveli ni veiliutaki. Mata na momo na Prime Minister ni leda vanua. Na vanua na vatu, vana momo na kai taukei. Kina beleti vanua ni no. Na laga vesi vana momo na Tui Cakau. Sa vakamomono ki na sova ni vanua. Ki na bau kei tolu na kilati ni leda nona itaukei. Ki na lequ vanua i Kubuna. Na mata na momo na Vunivalu. Lequ vanua i Burebasaga. Ledra i nono na veibulou na rogo tu reti. Yavu buli kei va. Cokoti ka cavuti. Na matanitu na Tovata. Bogi rua sa devu. Sa vawiri madigi na sa na koba. Na kai sogosogo ni momo. Na kai matabose. Ni a sa na koba. So cei sa gole vua na madigi me na mai dolovia bose ni yasana ko Ba ena siga nikua. Sa dusi na madigi, sa dusi na lima, sa dusia na matanitu. Me yaco mai na siga nikua, sa wale vunuginia na vavinavina. Sa lai cavuti na vavinavina na lemu tamu, soli make yani na itukutuku ni yasana ko Ba. Mu soli mani a rua. Mu maroroya na itukutuku. Mu maroroya na qereqere ni yasana ko Ba. Mu sogotea na lemu sio ni volavola na siga nikua. Mu siro mai, mu sa butu yani ga matacawa ena ilesu. Lai drai nono, momo na Ratu na Tui Naviti. Sa mai gadele na kena darata. Sa na kena vubuli mu se yaloboti yanoriki na siga nikua. Sa marau na lewe ni vanua. Solia tu na kena draki vakalomalagi. Tou mai vakarorogotakinia. Ni yaco nona lai tuvatuva na Kalou, na lai dai nono ki na vanua, ki na matanitu, ga na ka veiwekani. Vinaka vakalevu na vura mai na siga nikua. Kena iyau. Sa mai laveta norimu mata na siga nikua. Sa na boto riwa sa kemu qalovi na momo na Prime Minister ni leda vanua na siga nikua. Kei sewasewa. Sa lai drai yau na momo ni yasana ko Ba. Sa lai drai yau na kena matabose. Sa ni ra saga tu le nona siga nikua. Ni sewasewa me ko sa lesu boto riwa me sa uru na kena tata. Sa tei yau na iqalavui. Me koya ki na vanua, ki na matanitu, matakatu. Sa ciqomi a namunaga iqaloqalovi. Ciqomi na yalo e vakaroro. Sa mai ciqomi tiko ni ua e laolao mai na matanitu. Sa ciqomi na ulu ni veiliutaki vakamatanitu. Peresitedi ni noda vanua. Na nona vanua i Caumatalevu. Turaga Tui Macuata i Tauei Bolatagane. Ko sa ciqoma tale tiko ga na liga ni veiqaravi. Na bose yaco, tepeli ni veiqaravi vaka Prime Minister. Rai vuevue. Ra veivuke na veitabana, era turaga ena marama minisita. Era ivuevue ni minisita. Sa vakaturaga tale tiko ga ina noqu vanua. Mai Lalaga Vesi. Gone turaga bale o Ratu i Ca'au, i Sau'ula, i vuvu ni vanua o Ca'udrove. Au e amudou a turaga. E nomudou vanua, mai na qoro varua ena vatu, turaga Ratu, e amudou tale ga turaga. Na vakalevu, ena vosa rogorogo vinaka. Ani marau ni rawa niu yaco mai. Vakatuvani a cakacaka vakamatanitu me galala siga ni ua. Me tou mai sota ina na nomudou matabose ni yasana vakaturaga. E lala balavu. Lako vata voli mai ina nomudou mata. Sa minisita tiko ni qito ena gauna oqo. Ni muni a cabe yani ena turaga ni yasana vakaturaga o Ba. Ni a lai erea me rau tu vata ena veidigidigi ni 2018. Rau mai sota tale oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Sa laveta i lomalagi na nomudou amunaga. Va'alougataini eda vata tiko a Alou. Sobuti keda tiko a cagi vakacevaruru ni Yalo Tabu. Basi a vei a vina, a vei a savasava, a vei a e dodonu, vei a e dina ena loma ni vanua vakaturaga o Ba, na yasana vakaturaga o Ba, na ena veidela ni yavu vakaturaga. Era tamata qaqa ira a nomuni veimataivalu, era itabagone era sa toqo. Mera vakasinaiti ena kaukauwa, ena vu'u, ena ila'a, ena lewa, ena veilomani me dei ena vanua. Rawa vina nomuni bose a turaga, ena marama, yasana vakaturaga o Ba, noda iliuliu vata tiko ga Karisito mana. Ei, dina. A mai livati oto na irogo ni vanua. Siro oto mai na loma ni noqu vanua vakaturaga, loma ni yasana o Ba. Na nona ituvatuva na Alou eda sa mai tiko ina na loma ni vanua. Na gone turaga na Tui Naviti ena matailalai ni ua. Sa mai liwati oto na iyau, na iyau ni qaloqalovi. A qalovi tiko na ilala vakamatanitu. A nomuni matanitu a turaga. Matanitu ni a Toqa. Matanitu ni a Vinata. Sa mai vakaturagataki ena matailalai ni ua, sa cavuti na vavinavina levu sara ena matailalai qo. A cabe oto na loma ni matanitu ni veiqaravi. Turaga Peresitedi, Caumatalevu, Turaga Tui Macuata, Aitawe e Bolatagane. A cabe oto na loma ni veiqaravi ni matanitu. Loma ni bose yaco, liga ni veiqaravi ni loma ni matanitu a turaga ni matailalai ni ua. A cabe oto na vanua na irogo. I Lalagavesi, gone turaga Ratu i Ca'au, e Saula, e vuvu ni vanua Ca'audrave. A cabe oto na loma ni nomuni vanua, i Navatu, na qoro varua. Gone turaga Ratu. Sa cabe tale tu ga na irogo ni vanua na matailalai ni ua, Vo Alou Bula. E a dau ni lewa. E a oto na ligana lewa ni veiya kece ga, mai na veigauna sa oti ni ua, ena veigauna sa bera. E lewa na noda tiko ena siga ni ua. Laveti ina vua na irogo ni vanua na matailalai ni ua, sobu tiko na nona veivalogotatai. A logota vale e dela ni vanua, a logota vale ena veiqaravi. Na veilomani sara vakalevu, au tani mate ena ca. Lavo vale na galala, lavo vale na qaqa. A ravu na timi ga bose ni lomamuni ena loma ni yasana vakaturaga Ba mana. Ei, dina, a muduo. Io. Vinaka, vinaka. Sa vakamomoto ki na matanitu. E liu matani leda matanitu i Viti na momo na Prime Minister era saga tu le na dela buli na lesu. Na vanua i Lalagavesi. Ra matana momo na Tui Cakau. Siga nikua ke vakarautaki nona Kalou. Na vuna e dra veivakarautaki. Sa me butukia kina na kena dela ni vanua. Ina vuna e dra kerekere. Na lequ via lavesi na kena buta ni yasana levu ko Ba. Mo me gatule, mo me tevu vulagi. Ni kena dolavi toka na lema bose ni yasana na siga nikua. E tale magiti ni vanua. Sa tei vakavinavina na karawa ni yaliyali vakamatanitu vakaturaga na roro ni siga vinaka nikua. E tale na dua ni cadruta. Lai sogoti ri mai na wasawasa. Na buta ni yasana ko Ba, e ciri na tusawa. Se vimu mai kina na keua. Sa kemu ivamamaca. Na itukutuku lekaleka ni magiti. Na kei au sa lesu mai o Rakatata na magiti. Nei au ki na matanitu ki na vanua e mataka tu. na irogo ni vanua. A ciqomi vata na vasavu itukutuku vakaturaga. Sa mai vasavui oto na matailalai ni ua. Cabe oto na itukutuku ena vu ni matanitu. Turaga Peresitedi Caumatalevu, Turaga Tui Macuata iTaukei Bolatagane. Na iliuliu ni bose yaco. Era liga na nona veiqaravi era sa tiko ena matailalai ni ua, na weyamuni. Turaga Prime Minister, a nomuni Prime Minister. A ciqomi vata oto ena magiti ni vanua. Ena vasavu itukutuku sa mai vasavu tu ena matailalai qo. E sere tu mai na dela ni vanua vakaturaga. Sa mai vasirovi oto na itukutuku ena matailalai ni ua. A iyau levu, a magiti levu. A iyau ni veivakaturagataki. A iyau ni veivakamenemenei. Sa laveti na irogo ena matailalai ni ua vakalovula. E sobu oto na nona veivakalougatataki. A lougata tiko a siga ni ua ena veisiga veitaravi. A rawati vinaka tiko na inai ni Alou ena veisiga sa oto. Da lako voli ena qaqa, da lako voli ena galala. A ravuti mate a meca ni noda bula. A rawa vinaka tiko itavi ena siga ni ua. Lagilagi tu a veisiga sa oto ena matada mana. E dina, magiti. E muduo. Io. Na, na. So, ke bora tu na qo na vakaturaga. Livi Waise! Vurai kina. Na qona, na qona vakaturaga, na qona ni vanua. Na qona sa vuka tu na kena tano a vesi. Sa dodo tu na kena wawa ni sau, sa donuya tu na iliuliu ni matanitu, na turaga na Prime Minister. Ki na vanua i Navatu, na momo na Tui Cakau. Sa vakavinavinaka vakalevu na limu yasana ko Ba, ra sa nona momo. A ra sa nona iliuliu ni lotu. Toka ni vakaitalatala. Na lemu siro civa mai. Na lemu nono vakaliuliu ni matanitu mu mai dolavia na bose ni yasana ena siga nikua. Sa ledra masu na momo ni yasana ko Ba. Ka keimami kece sara na lewe ni yasana ni na vakalougatataki tu na Kalou na lemu veiliutaki. Ina leda matanitu. Ka draki tabu tu na bose ni yasana na siga nikua. Mana! Ei, dina! Ni soqo mai noda turaga, ni soqo mai noda turaga, na siga nikua ga sa macala, na siga nikua ga sa macala, na veiqaravi sa mai cala, na veiqaravi sa mai cala, me qaravi kina noda turaga, me qaravi kina noda turaga, me vua na vosa se na yava, me vua na vosa se na yava. Ei. bose mai Adamu. Mo dou losea me totolo sa iyara. Mo dou losea me totolo sa iyara. Mo tonia sobu mo qai lobai yaga. Mo tonia sobu mo qai lobai yaga. Mo laveta qai vakaraitaka yaga. Mo laveta qai vakaraitaka yaga. E qai sauma mai nona mai yata. E qai sauma mai nona mai yata. Wai donu na yaqona turaga. Wai donu na yaqona turaga. Dua mada ra tu na yaqona vakaturaga. Sa qai rogo na vosa katoio ga. Sa qai rogo na vosa katoio ga. Duri cake mai na Tuiaqo i Ona. Duri cake mai na Tuiaqo i Ona. Mo laki taura na bilo katoio ga. Mo laki taura na bilo katoio ga. Mo kauta i bati ni tano i Owa. Mo kauta i bati ni tano i Owa. Mo tagi vakaiwawa toio ga. Mo tagi vakaiwawa toio ga. Laki waraka ki na noqu oi Ose. Laki waraka ki na noqu oi Ose. Ei. Sa nawa cake na bilo yaqo i Ona. Sa nawa cake na bilo yaqo i Ona. Nawa cake i loma ni tunulo i Owa. Nawa cake i loma ni tunulo i Owa. Mo dusia na bati ni lawalo i Owa. Mo dusia na bati ni lawalo i Owa. Manumanu vuqa ra vakataro i Owa. Manumanu vuqa ra vakataro i Owa. Se o cei e gunuva na yaqo i Ona. Se o cei e gunuva na yaqo i Ona. E sauma vagone mai Nono i Owa. E sauma vagone mai Nono i Owa. E sega ni yaga mo vakataro i Owa. E sega ni yaga mo vakataro i Owa. Prime Minister sa dabe toio ga. Prime Minister sa dabe toio ga. Sa i koya e gunuva na yaqo i Ona. Sa i koya e gunuva na yaqo i Ona. Toka sobu mo qai vakarogo i Owa. Toka sobu mo qai vakarogo i Owa. Ei. E dina! Eia! Tu yani ki cake! Oia tu! Biu. Ei. Vamomo toka o Inale da matanitu. Momo na Prime Minister. Inale mu vanua, ina vatu. Na momo na Tui Cakau. Mami vavinavina vakalevu na siga nikua. Na lewe ni yasana ko Ba ra sa nona kea momo ni kea videla ni yavu. Na ilesilesi ni bose ko Viti, na ledra itokani vakaitalatala. Mami nocivu na siga nikua, mami doka via, doka nona lemu yaco mai na iliuliu ni matanitu. Na vakalevu. Na lemu numia mai na yasana ko Ba. E reko tu na dau ni volavola, ni Vola Tabu. Na vatu era sa cata na matai ni vale, sa yaco me vakadei ni tutu ni vale. Na lemu dela ni yavu ko na vatu. O mu na vatu ni vakadei ni leda matanitu na gauna nikua. 16 na yabaki na ka vilecaki tu na leda matanitu. Sa digitaki ni mu na Kalou. Mo mu ivakadeitaki na leda matanitu na gauna nikua. Mami sa vavinavina vakalevu. Tekivu na lemu viqaravi mu sa dolavia. Na bose ni yasa, na bose ni momo. Na bose levu vakaturaga. Sa cavuikalawa na lemu viqaravi mu sa dolavia na lotu. Me sa vakayagataki e yaca ni Jisu na leda veikoronivuli. Sa veitokani, sa veitokoni na lotu. Ledra siro civo mai na iliuliu ni lotu, na cakacaka ni veivakasavasavataki. Na ledra lai vosoti, kawa tamata na qirimiti. Na ledra veivakatorocaketaki na leda matanitu. Mami sa vavinavina vakalevu na ituvatuva ni lavo ni matanitu na loma ni yabaki koya. Na lemu sa vota na iyau. Era sa lai nanumi kina na bilo ni vanua, sa yatea me drai voli na ice cream. Na vakalevu, na vakatulewa vina. Na vakalevu na numia tu na lemu vanua. Mami vavinavina vakalevu na siga nikua. Tawa nona dela ni yavu na ilesu. Era sa nona. Na lewe ni yasana ko Ba. Leimami tola veimu cake na siga nikua. Na vakalevu na lemu numia tu na lemu vanua. Sa vakayagataki rawa kina yaqona ni vakaturaga. Kena magiti. Kena kailava. Sa na tokori koya na iwase ni yaqona vakaturaga. Mami sa nuitaki na mi na maroroya. Mu vakalougatataki na lemu yasana ko Ba. Na ka veiliutaki, na ka veiqaravi. Sa na tubu tari koya na veitukutuku lekeleke sara ni magiti, na kailava. Na iwase ni yaqona vakaturaga, ki na vanua, ki na matanitu ka tu. Sa vakavinavinakataki vakalevu na itutu. Sa mai rogoca na siga levu ni ua. Mai vakaraitaki na iwase ni yaqona vakaturaga, na magiti levu, ena ilava levu. Vakaturagataki tiko na ilalawa sa lako voli mai na siga ni ua. Na ilalawa ni matanitu. Turaga Peresitedi, Caumatalevu, Turaga Tui Macuata, Aitawei Bolatagane. Turaga iliuliu ni Bose Yaco. Ira liga ni veiqaravi, Turaga Prime Minister. A vunaucaki tiko na loma ni nomudou vanua ni ua. A cabe oti na vanua i Lalagavesi. Gone turaga Ratu i Cau, i Saula, i vuvu ni vanua Caudrave. Cabe oti na loma ni nomudou vanua i Naqorovarua. Gone turaga Ratu i Navatu. E muni au e itou ena siga levu ni ua. Awe ni matanitu, awe ni vanua. Sa cavuti na vakavinavinaka ena siga levu qo. Au dabe toka ga ena loma ni vale vakabolabola. Sa rogo tiko na vosa ke vakatalai tiko iwase ni yaqona vakaturaga. Au vakananuma lesu ga e vica na gauna sa sivi. Era dolava na valenivuli mai Delakusa. Au qai ciqoma ira e dua na iyau. Toi na turaga na qase levu Ratu Wesele. O qai tukuna vua na qase levu, qase levu, na ilala ni matanitu ni Ua e yavuta yani, vaka sa tukuna o Jisu. Au sa sega ni lako mai meu qaravi, au dau ni veiqaravi ga. Kemuni a we ni vanua, a we ni matanitu ena siga levu nikua. Cecere, dokai, vakalagilagi na itovo ena ivalavala ni veivakaturagataki. Sa mai soli na ivola ni vakacegu na matanitu ni veiqaravi na loma ni vica na yabaki sa oti. Sa cegu mai na nona tiko na loma ni bose yaco. Era sa mai veitalanoa, sa tukuna, au sa cegu. Au tiko na waqa yau, a rua ga e dua na kai waqa, sega ni dua au lewa. Au sa vinakata meu sa sobu. Meu sa taya e dua na noqu waqa meu lewa. Meu ena kapitani, meu lewa na vanua e so ina, meu lewa tale ga na vanua e yale ina. Ya na waqa sa so ni ua. Sa mai rogo tiko na vosa ni vakatakila ni magiti ni wase oqo na vakaturaga. Sa cavuti na vakavinavinaka ni matala i ua. Sa yavi tu ni vula ni ua. Levu na via sa tadola. Na gagadre ni lewe ni vanua. Na gagadre ni yau iTaukei. Sa tatadoladola ni ua. Sa lavata ina na rogo ni wase ni oqo na vakaturaga. Ua lau bula. E solia mai na ena itovo, na ena ivalavala. Eda ila tani ina na yau iTaukei ni veigauna sa oti, ni ua ni veigauna sa bera. Sobu tiko na nona veivakalougatataki. A logota valedale ni vanua. A logota bose sa oti ni siga ni ua. Na veilomani sa tiko vakalevu, na lotu vakalevu, na ano e vuana. Cecebuya tiko na dreti ni Karisito, mana. Ei, dina. Magiti. A muduo. Duo. Vinaka, vinaka, vinaka. Ena dela ni vanua sa digitaki na Kalou. Na mai sota tiko ina na siga levu ni ua. Me vaka na madigi sa oto na loma ni vanua. Turaga Tui Naviti. Dua cavu i vale sa oto. Au sa mai laveta toka ena siga levu ni ua. A cere voli ga mai na vanua ni cakacaka. Siro voli mai na dela ni vanua. Sa icurucuru tiko ga mai ni ilawalawa ni matanitu. Na ilawalawa ni nomuni vanua. Au sa vakacacavuti mai ina mai cake. Ai na sevusevu sa mai ciqoma toka ena, au sa laveta toka ena mataka ni ua. Era mo dou na vakaloma vinaka turaga. Sa lailai. Vakaturagataki tiko ga ina na vanua, ena itovo, ena ivalavala. Ua ena veigauna sa tu. Na vanua. Na loma ni yasa noba. Turaga Tui Naviti. A qai sosora. Gona. Mai liva roqoti 25 na wakasalusalu ni vanua na yaqona, na yaqona vakamomo. Dua ni dra ni vanua na yaqona vakadelaniyavu. Na kea kolekole vakadelaniyavu sa taucabiu ina kea vubuli na ilesu na ledra iragiragi na momo na Tui Naviti. Sa maroroi were levu ina ca levu ni vilagiti mai na matanitu levu. Ra sa koru vai na siga nikua na kea liumata ina cakacaka ni veiqaravi ni vilagiti ni veivakamomotaki sa uvaki ga maroroi tiko na inono ni vanua. Na yaqona sa lutu na kea masu vanua na yaqona mai ki na matanitu levu ina kea ulu ni veiliutaki. Delaniyavu levu riki cau matalevu na ledra iragiragi na momo na Tui Macuata na taukei Bolatagane. Dusu tavia ki na lewe ni bose yaco mi sa koruva mi vakadudutaki ni a sa ruva na momo na Paraiminisita ina ledra dela ni vanua ina qoro vakarua. Sa maroroi ga na cakacaka ni vilagiti ni veivakamomotaki, sa sametaki rawa vakadelaniyavu na kai tukutuku, sa lalalia kai dudu se kai cika me ke tabakawa na cakacaka vakamomo sa qaravi na siga nikua. Yaqona lai savusavi na cakacaka ni vilagiti ni veivakamomotaki, taucabiu ga na kai tukutuku sa lai vakadudutaki. Sa rogo rewa na kea sa me vakadelaniyavu, sa tukuni kuataki na cakacaka ni kea dau viri na yavu ni vakavulewa. Maroroi mai ki na matanitu levu me tukuni a noka i la na iyaloyalo ni tu vakalia noka na kai vakawiri madigi. Me cakacakataki ni a noka i na kea dau maroroi ga sauvaki na itovo, veivakaisulu ga na Kalou levu sa cola. Maroroi ga ena lewe na dela ni gauna, mai tukuni vakataki kei yaloyalo ena siga nikua. Na rula me yaqona na kei yasevusevu, ru sa tukunia na kei yaloyalo. Sa rovaki Rewa na waka salusalu ni vanua, qu sa mai kei tamata, qu kei gusu, qu kei bobula. Me qu yamotataki na buto ni yasana levu ko Ba. Ina kei bilo ni vanua ra sa koruva ena siga nikua na lewa ni bose ni yasana. Ina kei ulu ni veiliutaki ni matabose ni yasana na kei dela ni yavu ki suka na cagi. Na ledra i ragiragi na momo na Tui Vitogo. Maroroi ga na kea cakacaka ni vilagiti na kea uma qwele vakanailesu. Na ledra i ragiragi na momo na Ratu na Tui Naviti. Dela ni yavu tabu era sa maroroya na cakacaka. Era sa veivakatala mai me qu mai kei tamata. Kabarogatia na waka salusalu ni vanua, sa sobe tu na donu na moli na savasava. Cola vinaka toka riki na matanitu ena siga nikua. Malu vinaka tu na kei tanaki ga na kei lewa. Waravi vinaka tu na ogaoga ni bose ni yasana. Todre tu na vigauna e vinaka ena siga kei quata. Tavita ureba vakasewa ena kala i tukuti na ogaoga ni bose ni yasana. Kala dai liuliu tawamudu tu na Karisito, dai vakasoa tu na noni vanua. Mana. Ei, Ni sa tiko na turaga na Ratu Tui Naviti ena nomuni vanua. Sa tiko na liuliu ni bose ni yasana vakaturaga o Ba. Nomuni dela ni yavu cecere vakaturaga, Suka na Cagi, turaga na Taukei Vitogo, Tui Vitogo. Sa tiko na turaga ni vanua e 21 ena loma ni yasana vakaturaga o Ba. Kemuni na vakailesilesi. E tiko tale ga na qasenivuli kei kemuni ragone. Au vakavinavinaka toka mada ena vuku ni veiqaravi cecere vakaturaga sa mai vakayacori ena mataka nikua. E ikarua saka tiko ni bose ni yasana au dolava oqo. Au a nanuma saka toka me kerei vei iratou na lewe ni bose yaco me ratou dui qarava mada na nodratou bose ni yasana. Tou qai tukuna mai vei au na lewe vica era tiko voli e nanoa. Keitou kerea mo ni lai dolava mada yani. Keitou sa na qai dolava na ka ni yabaki tu mai, na veiyabaki yaco veitaravi mai. Na isa vinaka. A rogorogo vinaka na vosa ni vakacabo. Ka e rogo vinaka cake kina vakalevu ni ra rogoca saka tiko na gone. Era sa na tautauri sara tale toka ga kina. Era na rogoca ka ra na vakadadamuria tiko na veisiga ni mataka. Ra na vakila toka kina na rabailevu ni nodra veiwekani. Sega ni loma ni yasana vakaturaga wale ga o Ba, taudaku saka tale ga ni vanua vakaturaga oqo. Vakavinavinaka vakalevu ena vosa ni veituberi vakayalo da tauyavutaki tiko kina. Vakarogoca toka na veiyabaki ra ciqoma kina na lotu, na Yalo Tabu, na veivanua vakaturaga. Vakananumi ira saka toka kina na neitou qase mai Navatu. Sa lotu mai na veiyasai Viti. Sa qai nanuma saka na turaga na Tui Cakau me lako i Lakeba me lai taroga cava sa yaco tiko. Tukuna mai keimami sa lotu tiko qo. Na cava ya? Bau kerea kina na turaga bale na Tui Cakau ena gauna ya me dua tale ga na italatala me lai lotu o Cakaudrove. Qai kauta lesu. Qai tukuni vei keimami na kai Cakaudrove me keimami lotu. Keimami taroga tale ga na taro ya, cava ya? Rau qai wavoki voli neitou yasana ya, na kila tale tu ga qo o Bai Mulase. Wiliki na ratou mai Tacilevu, keitou i Navatu. Ra qai lai papitaiso kina neimami qase ena vula o Noveba ni 1660, ena nodra koro ni valu makawa. Na ika18 kei na 25 ni siga ni vula o Noveba, 1860. Vakavinavinakataka na kena tuvani toka vei keda na gauna tarai keda yani kina na itukutuku ni veivakararamataki ni Yalo Tabu ni Kalou ka ra kauta voli yani na kaulotu mai ena gauna ya. Ni da mai sota tiko nikua, eda vakananuma na veika lelevu era vakayacora na vakararamataki keda mai. Veigauna taucoko na lako tiko mai kina na loma ni yasana vakaturaga o Ba kei na yatu Yasawa, au na nanuma tiko na noqu a vuli mai Bucalevu. Noqu qasenivuli liu, na turaga na Tui Wayasabale, Ratu Serupepe Liu Drenaivalu. Tiko kina dinau. Au kei na noqu matavuvale, na vuku ni veituberi vinaka ena gauna ya. Keirau mai toka vata tale ena loma ni bose lawa. Au toka vata kina kei na ratou lewe vica na noqu qasenivuli. Gauna vinaka ni vuli, gauna ni vakarorogo. Dina niu Prime Minister toka, na dua na ka na levu ni ka ni vuli au rawata mai vei ratou na turaga kei na marama era toka e dakuqu ena veiliutaki ni SVT kei na GVP na gauna ya. Macawa sa oti mai talaci tiko kina e dua na marama, neitou lewe tale ga ni bose yaco, e vuavua ni Prime Minister ena noqu gauna ni veiliutaki, Taufa Vakatale. Vakavinavinaka ni mai caka na bose ni yasana vakaturaga o Ba i ke. Au taroga vua na turaga na Tui Naviti, vei na teveli koya dau vakayavutaki tu mai lomalagi. Sega ni vakaduru i vuravura, e vakadurutaki tu mai lomalagi, qai lili sobu mai na dela ni teveli eda dabe tiko kina. Tukuna vei au sa vakacegu tale ga vata kei na turaga na Tui Naviti, rau a mai toka vata e loma ni vale oqo. Vinaka vakalevu na veiqaravi vakaturaga, vinaka vakalevu na loloma. Vakavinavinaka tale ga vakalevu na veisureti meu rawa ni mai tiko kina ena bose nikua. Vaka eda rogoca na veivosa eso, sa mai toso na cici ni matanitu. Matanitu cokovata e tolu na isoqosoqo. Sa laurai eso na veika keitou vakayacora tiko. Sa rogoci saka tale ga ena macawa sa oti na itukutuku ni vakayagataki ilavo ni 12 na vula eda sa tekivu, eda na tekivu vakacaca yani mai na imatai ni vula ni siga ni vula tu mai na vula o Okosita. Ni na rogoca ni tukuni ni dua na tuvatuva dredre na neitou vakatuvana. Baleta na levu ni dinau sa tu, na dredre ni sau ni bula e tarai keda tiko e vuravura taucoko, sega ni o Viti ga, ena vuku ni mate veitauvi levu na COVID-19, kei na ivalu caka tiko mai Europe. Rau veivaluvaluti tiko kina o Rusia vata kei Ukraine, rua na matanitu rau a tovata tu ena dua na gauna balavu. Ra veiwekani vakamatatamata. Ra veivaluvaluti tiko na gauna qo ka ra veitokoni tiko yani kina na veimatanitu lelevu vei rau. Lai toso cake tiko kina na isau ni bula i vuravura ena vuku ni isau ni waiwai, na isau tale ga ni kakana. Sa toso cake na isau ni kedra veikauyaki vei keda na volivoli tiko. Dua na turaga rogo mai Peritania, Prime Minister tu vakabalavu. Vakarua tale ga, Prime Minister oti ya mai cegu tu mada yani vica vata na yabaki. E dua tale veidigidigi e muri sa qai lesu tale mai, qai mai Prime Minister tale. Tukuna o koya ena vosa vakavalagi, "Do not let any crisis go to waste." Kakua ni o vakalaiva e dua na dredre ni bula levu me vakamaumautaki. Turaga, e donu e rua na ivalu. Ivalu lelevu. Karua ni ivalu levu veiliutaki kina, yacova ni qaqa na matanitu o Peritania vata kei ira na nona ito. Qai tukuna kina o koya vei ira, kakua ni vakasobusobutaka na veigauna dredre o lako curuma, se na veika dredre eda lako curuma. Do not let any crisis go to waste. Da vakavinavinaka ena veibula dredre ena dua, rua vakacaca na yabaki sa vakanadaku oqo baleta na COVID. A bini tu na dinau, na dredre ni bula. Lako na neitou kacivaki ni tuvatuva ni ilavo ena macawa sa oti. Au nuitaka ni da na nanuma tiko ya. Eda sa qai lako curuma tiko mai e dua na gauna dredre. Kakua ni da vakasobusobutaka me da vuli mai kina. Da maninitaka na veika e sa vivinaka e tu vei keda. Da cakacaka vakaukauwa me da kakua soti ni vakararavi vakalevu ena veika e voli mai veivanua tani. Da raica tiko kina nikua na vua ni qele, na vanua vakaturaga oqo. Eda vakavinavinaka vakalevu. Ena gauna ni dredre vaka oya, eda rai lesu tale, era bulabula tu vakacava na neimami qase. Ni se bera na veisokoyaki veivanua tani, se bera na vakayagataki ni waiwai ko sa tubu cake tu qo i macawa na kena isau. Tubu tu i lomalagi. Gauna vinaka gona kina vei keda ena crisis ni mate levu ya, vaka kina ena tubu ni sau ni yaya ena vuku ni veivaluvaluti mai Europe, me da vuli mai kina. Rawa ni toso tiko ga na bula, dina ni sa dredre ena veiyasai vuravura, vaka tale ga kina vei keda. E bibi sara na veiqaravi vakaturaga e vakayacori nikua. Au nanuma ni sa vakayadrati keda tale ga na kena sa nanumi me sa na toso tale na Bose Levu Vakaturaga kei na nodra itavi. Na ituvatuva sa tuvana na tabacakacaka iTaukei mai vua na turaga italai, io rawa na nona ivukevuke nikua vata kei ira na kena vakailesilesi. De sa vakavinavinaka tiko kina. Kemuni na gone, ni sa rogoca ni sa na rawa na vuli torocake. O ira na sa qai vakacavara oti toka ga qo, e sa na bokoci na nodra dinau. Dinau ni vuli. Ia me ra sa cakacaka ga vakalekaleka ena noda vanua, ni bera ni ra qai biu vanua me ra lako yani veivanua tani. Sa vakatorocaketaki toka vakaleka, tosoi cake toka na veiqaravi ni tabana ni bula. Kila ni o ni na vakila na kena sa malumalumu tu na veiqaravi ni tabana ni bula. So na vanua era veiqaravi kina na vuniwai kei na nasi sa vakaloloma sara ga. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira. ni ra vosota tu. Dolava mai e dua na valenibula, na private hospital e nanoa mai Namaka. A dua na veivakatorocaketaki levu. Na vula rua sa oti, tiko voli kina mai Papua New Guinea. Mai kacivaka kina na Prime Minister mai India, Narendra Modi. Ni na tara na matanitu levu o India e dua na valenibula levu, e 100 tale ga na kena idavodavo ni tauvimate ni veiqaravi na Pasifika, ka me na tara e Viti. Ni sa na qai raica tale o Prime Minister Modi ni sa cakava ga e dua e Viti, dua ga na gone ni Viti, lai rawata mai na veika lelevu kei na vuli, lesu mai, mai vakaduria cake na valenibula oqo, ka ra cakacaka kina vakalevu na vuniwai kei na nasi ni noda vanua, sa dua na marau levu na tuburi koya. Ni da sega ni vakararavi tu ga ena veika era solia mai na veimatanitu tani, eda rawa ni cakava sara tale ga o keda vakataki keda. Da vakananuma toka ena vula o Me na nodra bula na turaga i Talai Sabale, Ratu Sir Lala Sukuna. Eratou tiko voli kina e dua na matailawalawa lailai e lako mai na matanitu, mataivalu, ka a lewena na turaga oqo ena gauna ni valu levu, na French Foreign Legion. Ni mataka eratou na lako tale tiko yani kina na mata ni matanitu o Faranise. Eratou vinakata tale ga me ratou vakatorocaketaka na ivakarau ni veitokoni eratou na vakayacora vata kei na matanitu o Viti. A levu vei ira sa via sega soti ni qai nanuma tu se sega ni a kila tu ni a vakaitavi na turaga i Talai Sabale na mataivalu levu ni Faranise ena imatai ni valu levu. Ni ra sa kila, era sa qai kauwai tale mai. Oi, o Viti bagi a mai tokoni keda tu e dua na kena turaga ena gauna ya. A levu na veika lelevu era sa vakayacora, era sa yali yani. Vaka kina na matanitu sa oti. Valenibula o Dolava e nanoa, e tekivu na kena veivosaki, kena veivakadonui ena gauna ni matanitu ni Fiji First. Keitou qai lai dolava ga e nanoa. Meda vakavinavinakataka, meda vakananuma veika lelevu era sa vakayacora o ira era e liu vei keda ena itutu ni veiqaravi se veiliutaki. Kau tukuna oti sa rogoci tiko ena, sa rai yaco mai kena kena itukutuku, baleta ni sa rogoci ena veivosa eso ni vakacabo, ka ena qarava na tabacakacaka iTaukei me baleti keda. Ka mai bokoci tale ga eso na lawa ka vakadredretaka na noda vakatulewataka na ka e baleta na qele ni iTaukei. Ka kina na bula galala. Noda volavola ena newspaper, na kakaburaki. So na gauna sa da nanuma me a kua beka ga ni vakatarai. Dau mosimosi tale so na ka e tukuni vei keda, vakabibi vei keitou ena matanitu. Ia na ivakarau ni bula ena gauna oqo. Dua na vugoqu na noqu koro ni vasu tukuna, ia qai olovi ga niu ni sa vua. Na qai olovi ga niu ni sa vua. Na qai rawa ni vakamacalataka o Luka Mulase na kena ibalebale. Ena qai vakawai ga, na qai vakasagai ga e dua na ka ni sa vua. Ke sega tiko ni vua, ena sega toka ga ni vakawai. Dredre toka na turaga na Tui Nadi, e kila vakavinaka sara tale toka ga na vosa. Rairai vinaka na kemuni rairai. Ni na rogoca tale ga ni sa na sega ni qai lavaki vei keda na soli ni yasana. Vei keda na lotu Wesele, sa da na rogoca tale ga ni sa na qai mai vua na sasaga nei Prime Minister Qarase kei iratou na nona ilawalawa. Kena sa na mai cegu na soli levu, na soli ni cakacaka levu ena yabaki mai muri. Lako mai nanoa au raica e dua na minibus. Minibus ni wasewase o Nadi. E dua tiko na kabani, na holding company ni wasewase o Nadi. Sa dua na ka rairai vinaka. Sa na sega soti ni da qai vakacolati tiko na lewe ni vavakoso. Sa na cakacakataki na iyau. Sa binia tiko mai na lotu, sa rawata tiko mai na lotu na veivakalougatataki ni Kalou, nodra ituvatuva na qase. Sa kakua soti ni da vakaicolacolataki kina vakalevu, ka me da sa qarava ga na noda veimatavuvale kei na nodra vuli na gone me ra veisosomitaki vinaka ena veisiga ni mataka. Bera niu lako mai au a kerea vei iratou na tabana ni veiqaravi. E tukuni mada ga vei au e vica na lewe ni yasana vakaturaga o Ba era tiko ena loma ni vale ni, ena vanua ni veivakadonutaki se na correction services establishment ra tu qo e Viti. Ni au ni 168 toka beka. Dua na itukutuku dau rogo vakalevu vei keitou mai Vanua Levu, kei na so tale na yanuyanu, so na yanuyanu ni veiwekani kina, na levu ni drug se na marijuana era tobo kina, ra tu i valeniveivesu. Tukutuku vinaka ni o Ba e sega. Dua tani ga na cala e dau lewelevu toka kina na yasana vakaturaga o Ba. Na kerei kina vei kemudou na turaga, na lewe ni bose ni yasana, vaka kina me vakadewataki tiko na veitikotiko vakaturaga me muduki sobu na ivakarau era vakayacora tiko na lewe vica na lewe ni yasana o Ba ka ra tu kina oqo e valeniveivesu. Au vakabauta ni levu tale tu ga na veiyasana tale eso sa ra lai levu cake beka ga na marijuana. Na veika e baleta na iyau bula sa toso tiko ga na vakadidike me baleta na lawa e vauci tu kina na noda iyau bula kei na noda qele. E na noa e vakadonui kina na loma ni bose yaco na kena dikevi lesu tale na mataveilewai levu e Viti. Na kena lawa sa duri ena 1875. Oti ga e dua na yabaki na kena soli o Viti i Peritania. Sa tukuna kina vei iratou na lewe ni bose yaco, tou sa dikeva ga oqori, tou dikeva lesu tale ga na kena vakayagataki tiko e Viti na veilawa eso ka yavutaki mai na lawa tu ni matanitu levu o Peritania. Oka kina eso na ka e baleta na qele maroroi kei na noda iqoliqoli. Me sa rawa ni da bulia ga na lawa me baleta na qele kei na iqoliqoli kei na iyau bula ena veika me vaka ga tukuna mai na Ranadi vei ira na noda turaga ni ra taroga ena 1879. E vakacava beka na neimami qele kei na iqoliqoli? Ra taroga ena bose ni levu vakaturaga a caka mai Mualevu. 1880, na bose vakaturaga a caka mai Nailaga mai Ba. Qai mai tukuni kina, sega. Na qele kei na iqoliqoli e tiko ga e ligamuni. me vaka ga na kena ituvatuva ni vakayagataki kei na lewai vakaitaukei. Usage and ownership according to your custom and traditions. Dina ni e tukuni ya, e mai lewa vakatulewataki tu ga ena lawa ga vakaperitania, vakayagataki tu mai kina na English common law. Mo sa gauna meda sa dikeva, sa rauti keda tiko ya, se meda vakadikeva na cava na ivakarau vakaitaukei ena kena tuvani na veika e baleta na noda iyaubula. Vakavinavinaka vakalevu vei ira era veiqaravi tiko ena matanitu kei na loma ni yasana. Gauna dredre era lako donuya mai, era curuma mai. Vakavinavinaka ni toso tu ga na veiqaravi. Da vakavinavinaka vei ira na vuniwai, na nasi. Ena gauna dredre era donuya, toso tu ga na veiqaravi. Era rogo vosa kina, era vosota, ka da sa rokova na nodra gugumatua. Sa totolo sara tiko na kena veivosakitaki, sa tosotaki tale tiko ga na veivosakitaki ni vuravura eda bula tiko kina, na climate change. Veika e kerei vei keda lewe ni vanua meda cakava, meda vakarawarawataka kina, se meda vakadredretaka kina na kena vakacacani tiko na vuravura eda bula voli kina. O ni na vakila ena so na vanua, ena yasana vakaturaga o Ba, na kena veiyatu yani vakabibi ena yatu Yasawa. So na vanua sa vakaleqai mai ena kaukauwa ni waitui, ena kena tubu na draki eda sotava tiko. Sa kerei meda na muria na veika e kerei mai vei keda, ni da vakamuria vakavinaka, sa koto tale ga na veivuke era na lako mai vei keda. Me vakatorocaketaka na noda vanua, ka meda maroroya kina na veika sa tekivu me vakacacani tiko mai. Na veimatasawa, veiyanuyanu, ka vaka tale ga kina na isisi ni qele, ka tubu vu mai na kena sa rui veitarataravi, ka kaukauwa tiko ga mai na cagileca ni veiyabaki eda dau donuya. Veika oqo sa tu na kena lewa vei keda na veiliutaki. Kemuni na veiliutaki ena veikoro, ena veiyavusa, ena veivanua, ena veitikina, ena veiyasana, kei na matanitu. Na ka ga e rawa ni cakava na matanitu me saga me vakaraitaka na ivakarau ni veiliutaki vinaka. Yavutaki ena nomuni mai rogoci na lewe ni vanua kei na kena lai sagai me wali na veileqa eso ni donuya tu. Me vaka saka tale ga kina na noda veirogorogoci ni da toso eso mai na veitutu ni veiliutaki eso, me yacova sara ni sa na mai toka na qasenivuli, ra rogoci ira toka na gonevuli, ra kila na ka e dodonu me soli vei ira, soli na ka e donu ena kena gauna. Lesu tale ena veituberi vakayalo nikua, sa kila na Kalou sa dodonu me soli ena gauna oya na veivakaukauwataki vou, na rai vou, me bula kina o vuravura, sovaraki mai kina na Yalo Tabu ena kena gauna. Yaco vakasauri, veivakurabuitaki, ia ena yaco. E vaka kina vei keda, ena yaco mai na iwali ni ka eda sotava tiko oqo. Noda itavi ga, da gumatua na cakacaka dodonu, masulaka tiko na noda vanua, veitauriligataka kina cakacaka ni veiliutaki vakaturaga, vakavanua, vakalotu. Meda tiko vinaka tiko kina, bula kina na vanua, vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa tiko saka na turaga, yasana vakaturaga o Ba. Sa tiko na veiliutaki ena loma ni yasana, tiko na minisita, e vuvu ni minisita. Dou sa tiko na qase ni lotu, tiko na italatala, veitokani veitalatala. Iliuliu ni veimatalotu vaKarisito, veiqaravi tiko ena loma ni vanua oqo. Au mai cavuta tiko e vica na vosa. Dusimaka tiko ga kina na veisemati ni nomuni vakatulewa ena loma ni yasana kei na vakatulewa ni matanitu, na gagadre ni lewe ni vanua kei na vakatulewa ni matanitu. Kei na noda veisematitaka tiko vakavinaka na veirogorogoci kei na lewa vinaka. Me vinaka tiko kina na vanua oqo. Ka dokai, ka rokovi au ena vuku saka ni matanitu, ena yaca ni Kalou levu ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Meu sa dolava bose ni yasana, yasana vakaturaga o Ba. Vakalevu. Ena ilou sa oto ena loma ni vanua vakaturaga, Turaga na Tui Naviti, ena siga levu nikua. E rua na vatu ni vanua sa mai tubera toka ena siga levu nikua. E au sa sere toka ga mai na loma ni matanitu. Ena veiliutaki, ena veiqaravi. E au sa sere tale toka ga mai na loma ni nomuni vanua. Ni lako ga Vesi. O ni turaga Ratu Cau. Ai so lai vuvu ni vanua Caulomi. Ena loma ni nomuni vanua ena vatu. Turaga Ratu Tui Navatu. Turaga Tui Naviti, le, Tui Naviti. Dua na iyau sa mai tubera toka ena matamuni. Sa sivi na veigauna eso. Sa yaco tiko na loma ni Alou. Era sa liu yani ena bula oqo. Sa mai tawani e itavi na dela ni vanua. Ni sa tiko ena gauna ni nomuni veiqaravi ena siga levu nikua. A sega voli mai a basi a yaco tiko a loma ni Alou na itavi e qaravi voli ena veivanua duidui eda tu tiko ina. A iyau sa mai tubera toka ena siga levu nikua. Ia era sa mada yani ena ivalavala ga era dau vakayacora na matua. Ena sega ni na biu ira. Dina ni oto na ivola e duidui na vanua eda vola bula ina, eda veiwali tiko ga. Sa liu yani o ira sa liu. Ni curuma mai na dela ni vanua me vaka na ilou e oto na siga nikua. Qo na iyau ni reguregu. O ira era sa lai yani na loma ni nomuni vanua. Ratu, Ratu Tui Naviti, na siga levu nikua. A iyau tiko ga ni nomuni vanua. A iyau tiko ga ni nomuni matanitu. Era vinakata me ra mai vakaraitaka ina na siga levu nikua. Era roova, era doa na isema ni veiwekani oto ena loma ni vanua. Cabe voli mai ina na wekaqamuni. O ni a digitaka ina me liutaki na nomuni matanitu. E sa mai sota ni siga levu nikua ena bula. Ena iyau sa mai tubera toka ena matamuni. Viti na siga levu nikua. E ramuni na valovina. E lailai. E lailai na iyau me tubera na siga levu nikua. Sa iyau ga ni reguregu. Vua na qase sa mai liu. Sa mai tio mai tawana na itiotio ni veiqaravi na vanua. Ena iyau sa mai tubera na matamuni. Ramuni na valovina. Viti na siga levu nikua. Ena iyarua. Ni au sa mai tubera, sa mai cava na itavi na siga levu nikua. Sa mai cava na dua na delana cecere. O ni sa rogoca oti na nona vosa na iliuliu ni matanitu. Veiqaravi cecere duadua. Sa mai vakayacori oti na dela ni nomuni vanua. E sa dina ina na vosa ni Alou. E yaco na gauna ni sucu, e yaco tale ga na gauna ni mate. Yaco na gauna ni veidavai, ni yaco tale ga na gauna ni veitalatala. Ia oqo sa mai sobu tu na neitatau. Ilawalawa vakamatanitu ena siga levu nikua. Sa vaqarai au tu na itavi. Ni a lomavina ina turaga Tui Naviti. Mai qaravi ni dela ni nomuni vanua. Ia sa mai oti na qaravi itavi. Ia au sa mai tubera. Au sa rai me sa cavu yalewa tu na waqa ni matanitu. Me sa lesu tale. Levu na itavi e tu me qaravi baleti Viti. Baleta na nomuni vanua. Na nomuni yasana ni veigauna sa oto. O na vosa balavu tu na tini au sega na qai uria. E tu ga na ena balebale sa mai vakasavuya tu ena siga levu ni ua. E rua na vatu ni vanua sa mai tubera. Ena balebale sa mai vakasavuya tu ni siga levu ni ua sa rai mo ni na ciqoma. Na yalo vinaka, na yalo loloma. Ni da mai sota tu ga vakavuvale. Ina vanua. Au sa vakacacavu ina ni siga levu ni ua. Au qai sosora tu. Sobea tina i au. Sa ciqomia na vatu ni vanua. Na iyau, na iyau ni momo. Na iyau ni veilagiti, na iyau ni veivakarokorokotaki. E tara toka mai na vanua. A matavialeqo toka na vanua, na Ratu kei na Ratu. Sa mai sema toka ena siga nikua. Me mata me yacovia nikua. Sa vakavoutaki na leda sota ena siga nikua. Na Ratu kei na Ratu. Ciqomia toka mai na iyau. Ena vuku ni matanitu levu ko Viti. Sa nia sa gatule na kena veiliutaki. Sa vakavinavinakataki na siga nikua. Vinaka tu vakalevu na tolase. Vinaka tu vakalevu na veivakarokorokotaki, na veidokai. Vinaka vakalevu na ca levu makawa sa tau tu mai mata me yacovia toka mai na siga nikua. Sa ciqomia toka na lemu iyau. Ina moli, ina dodonu, ina savasava. Kalougata tu na lemu dela ni gauna ni veiliutaki. Waqaliqali na lemu no ina vanua oya me kua ni tasere na lewe ni gauna. Sa dreva tu na kemeca na veigauna kece. Kalougata tu na matanitu. Kalougata tu na lemu vanua ina vatu. Kalougata tu na vanua ko Viti. Waqaliqali na leda nomu kua ni tasere, tadonia tu na veigauna vina mana. Aio, e. Soka tiko a. Orewa. Orewa. Aio, e. A vina. Vina, vina Riki, vina vakalevu. Na iyau. A taurua ga. Io. Sa vakamomotoki na matanitu na kai liumata era sa gatule. Na kai buto ni darata na siga levu nikua. Lequ vanua i Lalagavesi. Ramata na momo na itaukei. Siga nikua kei tana siga biri. Tana siga bibita. Na kedela vanua i Nelesu. Na vu ni lemu yalo vina. E lemu yalo loloma. E ledra lai numi. Ko ra na momo ni vanua na vibulou. Era sa lai co, era sa qaravi e dra saku ina vu ni qaravi. Na itavi ni vanua ni lotu ni matanitu ga na kena veiwekani. Vina vakalevu duri na veiwekani vina. Era ga tu la na luku via Lavesi. Tega buto ni yasana levu ko Ba. Sa vata lewa no mai na momo na sa Ratu na Tui Laviti. Ki mai laveta boto riki Mudela kei tana iyau cilocilo. Ina vu ni cakacaka vakaturaga, na cakacaka ni veivakamenemenei ni ledra lai numi. Ko ra na momo na veibulo ni vanua ka ra sa teteimata. Sa karawa riki ni lemu iyau vakaturaga ga ni lemu lewa. Sa tama ga na iyau ko lequ turaga. Sa bola rua na kai tukutuku. Sa vakarau me cavu na ikelekele. Me biu na kai dela ni vanua i Nailesu. Sa tei bili vanua vakaturaga. E tikina ke tata matau ke levu soti. Na itukutuku lekaleka ni iyau sa lesu me uru na ke tata. Na iyau ki na vanua kei na matanitu e mataka tu. A ciqomi a vunau vakaturaga. A iuliuli vai ni yau malumalumu ni yate bulubulu a mai ca vei ira turaga ena marama ra sa yali. Sa biu toto mai a yaga ni nodra itavi ina vanua sa bula tu ena gauna qo. Mai uli vai tu ina ilawalawa ya. Sa mai vakatalai tale tu ga ina a ilawalawa vakamatanitu ni Dolobose e yaco tu mai nikua. Sa vakavinavinakataki vakalevu a veivakaturagataki. Sa neitou masu a veicaravi tu ena matanitu ni mo ni na qaqa tu ena veisiga ni mataka. Ni na qaravi vakavinaka itavi ni bose. Na qaravi vakavinaka itavi ni veiliutaki me vakataki ira ga era sa vakanadaku, era sa lako, era lesu vakalou ina nona veiyacivi. Sa oti a itavi, sa ra na rogoca oti taucoko a vosa ni veivakalougatataki ya. Tamata vinaka, tamata dina. Sa dina na a vica ga. Au na solia mo lewa a vuqa curu mai na marau ni nomu turaga. Na qai tiko voli na vakacegu. Qaqa tiko e ligamuni na veigauna. Cau vakavinaka ina ini bose. Colati vakavinaka ena lewa noda iliuliu vata Karisito mana. Ei, dina. Na vuku ni bose ni yasana sa lai qau takitaka soro ki mai na Viti sa musu na keke na kere bili na vakasama.